So, 3 llyfr taith. Dyn nhw ddim falle'r llyfrau taith mwyaf arferol, ond gen i weld siwr eithi. 3 pwnc eitha gwahanol dwi wedi bod yn eich elch nhw. Wel, am bron 20 mlynedd a pethau dwi'n gweithio arno nhw ar hyn o bryd. So, oedd arfer wedi gweithio fi peidio wneud dim byd drwm, ond gen i'n dechrau gyda Gaston Bachelard, The Poetics of Space. Nes i ddarllen y llyfr yma, a nath agor yn llyged i edrych ar 2 bobl. Y ffordd mae bobl yn mynd ati i roi siap a roi ffurf yw beth maen nhw'n rhoi yn eu tai. So dim gwaniaeth beth mae'r bocs yn ei edrych fel, ond dwi eisiau roi'n stamp i ar y tŷ. A trawn ni'n darllen y llyfr yma, oedd taid a nain yn byw yn y gogledd, a goffon nhw adael y tŷ yn eitha cyflym i fynd i fyw mewn cartref hen bobl. A dwi ddim yn ddyn mawr yn dynnu lluniau o bobl, a beth sydd â fi fan hyn yw llun taid a llun dad cu. A wrth gwrs, mae teulu chi a hanes chi yn rhywbeth sydd yn, i fi fel artist, yn rhywbeth sydd yn wedi gwneud i fi feddwl ffordd dwi'n mynd ati i wneud lluniau a beth dwi eisiau wneud lluniau ohonyn nhw. So taid sydd ar y chwith, a oedd taid yn ffarmor, a dad cu sydd ar y dde, a dad cu yn lowr. Ydych chi ddim yn credu fe pam dwi'n dangos y lluniau yna i'n fyfyrwyr 15-19 mlynedd oedi, cyn lleid nhw sydd wedi gweld knapyn y lo. Tyma bach yn anhygoel i feddwl beth sydd wedi digwydd yng Nghymru yn yr 20 mlynedd diwetha. Ond y beth, y tŷ. Fi'n credu bod bob peth am y llun mae fi gweud rhywbeth fel cartref Cymreig. Mae Salem a llun arall gan Cyn o Fosber lawr yn y chwith ar y gwaelod. A bob math o bethau eraill o'n nhw wedi casglu trwy os. Nhw wedi bod yn byw mewn tŷ ffarm eithaf mawr am ran fwyau os. A wedyn ni symud i fangol o bach. Ond oedd eisiau dod ar stwff i gyd, ar creach i gyd o'r tŷ mawr. A fath o ffitio fe rhyw ffordd mewn i'r tŷ llai o faint. Felly bod chi ddim yn gallu darllen beth sydd yn y poster yn y canol. Gwaith Saunders Lewis, Gwynllan yr Roddwyd yw Cymru fy ngwlad. A mae hwnna'n fath o thema hefyd trwy gwaith. Yn fodryb nath y llun dyferliw, yn fam yn dad sydd yn priodi ar y dde, a un o'n lluniau i, o'n i wedi gwneud rhoi anreg iddyn nhw yw'r llun mawr o'r cod a'r cymylau. A o'n i wedi rhoi'r llun iddyn nhw'n anreg Nadolig rhywbryd, a fi'n cofio dod nôl lan i'r tŷ, a nhw wedi cael y ffram bendigedig yma. Mae hwnnw lan yn ystafell wely ar hyn o bryd. Atgof da iawn ohonyn nhw. Fel dwi'n gweud, dwi ddim yn ddyn mawr am wneud lluniau o bobl, so dyma'r agosau nes i o ddifri wneud lluniau ohonyn nhw. A mynd trwy'r tŷ pan maen nhw wedi gadael, oedd yn brofiad eithaf anodd. Ond oedd e'n amlwg hefyd bod bob peth o'n i eisiau gweud amdanyn nhw oedd e'n rhwm am beth o'n nhw wedi gadael a beth o'n nhw wedi casglu a roi yn y tŷ. So siwrne o gwmpas cartref. A wrth gwrs cartref o'n i'n nabod yn dda iawn ac o'n i'n nabod y bobl oedd yn byw yna. Ond ar yr un pryd, falle bod yna rhyw stori a rhyw sgwrs arall yn gallu digwydd, hyd yn oes chi ddim yn nabod y bobl yma. Y dillad gwely yn sychu ar y radiator, amlwg bod nhw wedi gadael ar Rhys, mae ces a mae hat ar ben y ces. Just cerdded trwy tynnu lluniau. Dath y lluniau cynta yn eitha cyflym, ond bues i wrthi wedyn am ryw 6 mis yn fath o gorffen y gwaith. Nes i ddim fath o roi ddim byd yn ei le, just wneud lluniau o beth oedd yna. Beth i chi fod i wneud gyda food mixer, yma? Roi fe lan yn uchel iawn ar y wal a'r bwys drws mynd i'r stafell wely. Oedd dim syniad gyda nhw beth oedd yn neud, oedd rhywun wedi prynu fe iddyn nhw. A wedyn ni, wrth gwrs, mae'r toster, oedd dim syniad, oedd dim nhw ddim yn lygo tost, yn fair iawn, mae'r hat ar y ford, a mae'r cwpan yn gweud husband. A wedyn ni, ond nhw hefyd, os ydych chi'n prynu te tetlu, a unrhyw fath o de, chi'n cael rhyw fath o tokens, a wedyn ni mae'r cloc yn siap tebot tetlu, a bob math o rhywbeth eraill. Os ydych chi'n cael am ddim, neu o'ch chi'n meddwl o'ch chi'n cael am ddim, ond nhw'n danfon amdan y pethau yma. The wrong trousers fel ydyn gael y fe i'r myfyrwyr. Yn amlwg eto,
mae rhywbeth wedi digwydd, mae rhywun wedi gorfod gadael y lle yma Rhys. A mae'r trowsus dal ar waelod y gwely. A ddeith rhywun nôl i wisgo nhw'n ei beidio, wel, dwi'n gwybod, ond falle byddech chi beth yna. A chi'n nabod papurau bro Cymru, byddech chi'n gwybod bod y gadlas yn ardal Llansanan ac yn Nimbych. A mae'n debyg hefyd bod y bin gyda y lluniau o Lasgaw yn Ffrainc. Yn cofio dangos y llun mae rhywun yn gweithio. Sa chi'n prynu tai ffw, fi'n credu, tai ffw, a casglu ddigon o nhw, byddech chi'n gallu cael y bin. A mae hwnnw yn stydi o hyd, so bob tro fi'n rhoi unrhyw bapur gwast sydd yn dod i'r tŷ mewn i'r bin y mae dal yn mynd. Wrth gwrs mae'r llyfrau, y Beibl a pethau eraill fyna i gyd yn Gymraeg. A wedyn, tra bod fi'n mynd nôl ymlaen i'r tŷ, a ni'n gweld, wel, gallai wneud fwy na dim ond tynnu llun o'r stafelloedd a beth sy'n yndyn nhw. Ond rai o'r bethau wedi cael ei gadael ar ôl. A'r syniad mae hefyd, oedd hi'n amlwg erbyn hyn i fi bod nhw beth yn mynd i symud nôl i'r tŷ a ddoi nhw'n gweithygu yn y cartref. A wedyn ni, mae rhyw fath o syniad bod yna rhyw y carter yma yn chwythu a bod rhyw ole arallfydol falle yr ochr draw. Na beth dwi'n gweld tra bod fi'n edrych ar y llun. A nhw'n bobl oedd yn hoffi cael planhigion yn y tŷ. Ond oedd y planhigion yma tyma bach yn mynd ar wasgar a mynd yn wyllt. Wedyn ni, oedd dim lens digon wide angle dy fi i wneud llun o'r cwbl lot. Oedd e mewn coridor eitha cil, so nes i dorri fe mewn i 3 llun. A mae just llun o'r cactus. Fi'n gweithio rat tail cactus yw un o'r peth fi'n meddwl. Ond mae bobl wedi edrych ar y llun ar y dde a wedi cael rhyw fath o syniad falle bod nhw wedi crogi i gilydd neu rhywbeth. Ond na gyd o'n nhw'n wneud oedd climu'r cactus yn lle bod yn cyffwrdd y llawr. And wrth gwrs mae e'n wneud patrwm a clwm mwyaf diddorol. Os oedd y capel yr agor, oedd nain y taid, na. Tair gwaith ar ddi Sul, a siŵr o fod 2 waith neu 2 yn yr wythnos. Oedd nhw'n bobl crefyddol dros ben. Ond so'n credu byddai taid wedi meddwl 2 waith bod e'n neud croes grisnogol pan oedd e'n neud rhywbeth i ddal y rhosyn yn ei le. Ond wrth gwrs pan mes i ati i wneud y lluniau yma tu fewn a wedyn i tu allan i'r tŷ, wrth gwrs yn beth o'n i'n gweld pan o'n i wrthi yn wneud y lluniau.